Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Limardatillahi subhanahu wa ta'ala wa hidayatihi wa inayatihi wa taufiqihi thumma ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadir Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa ahli baitihi ajma'in thumma ila jami'i masyaikhina wa asatidina wa mursyidina thumma khususan limuallifi hadzal kitab al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid dharaini. Amin. Sampailah kita pada pembahasan istighna dan iftiqar, dan masuk pada kata istighna. Istighna, yakni kaya Tuhan daripada tiap-tiap barang yang lainnya, itu 11 sifat yang wajib, dan yaitu 1 sifat nafsiyah wujud, dan 4 sifat salbiyah qidam baqa mukhalafatu ta'ala lil hawadis qiyamu ta'ala binafsi, 3 sifat ma'ani sama basar dan kalam, dan 3 sifat ma'nawiyah kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Jadi yang dikatakan Tuhan itu, dia mesti istighna. Istighna itu terkaya daripada tiap-tiap barang yang lain. Mana dikatakan terkaya? Mestilah dia wajib bersifat yang 11 itu. Mana yang 11 tadi? 1 sifat nafsiyah, yaitu wujud. Sifat nafsiyah itu diri zat, itulah wujud, ada. 4 sifat salbiyah qidam baqa mukhalafatu ta'ala lil hawadis qiyamu ta'ala binafsi. 3 sifat ma'ani. Apa tadi? Sama, basar, dan kalam. 3 sifat ma'nawiyah. Kaunuhu ta'ala sami'an, kaunuhu ta'ala basiran, kaunuhu ta'ala mutakalliman. Berarti 11. 1 saja tak ada sifat ni, tidak dikatakan Allah Ta'ala itu kaya. Jadi kalau kaya itu tak butuh yang lain. Wujud. Tengok ini. Inilah dikatakan Tuhan. Jangan menganggap dia Tuhan tapi tak bersifat itu. Bukan Tuhan. 1 dia wujud. Ada dia. Kalau orang komunis tu memang tak mengakui adanya Tuhan. Mana lagi? Bersifat dengan sifat salbiyah. 4 tadi qidam. Ada dia itu tidak ada awal. Qidam tak ada awal, tak ada permulaan, ada. Ada Allah Ta'ala tu baqa. Baqa itu artinya kekal. Arti kekal itu tak ada kesudahan. Apanya yang tak ada kesudahan? Adanya Allah Ta'ala itu tak ada akhirnya. Ada, tak pernah tak ada. Maka dikatakan wajib Allah Ta'ala itu ada. Tak pernah tak ada. Ada dia bersifat yang qidam. Ini dalil akli lah. Qidam artinya sedia. Arti sedia tu tidak ada permulaan bagi wujudnya Allah. Tak ada permulaan adanya Allah. Dan bersifat dengan baqa. Baqa tu kekal. Arti kekal itu
Tiada kesudahan wujud adanya Allah Subhanahu wa taala. Beda dengan kita. Ada kita baharu. Arti baharu itu dulunya tak ada, sekarang ada. Diadakan dari tidak ada kepada ada. Itulah baru tu. Dari tak ada kepada ada, itu dikatakan baru. Allah adakan dari tak ada kepada ada. Kemudian dari ada tidak adakannya. Itu sebenarnya nanti sampai kepada tugas qudrah al-ijadu wal-i'dam. Mengadukan daripada tak ada kepada ada dan mentakadukan daripada ada kepada tak ada. Nah, itu nanti tugas qudrah. Jadi arti baharu itu jangan lupa. Apa arti baharu? Dulunya tak ada, sekarang ada. Tapi baharu itu berubah-ubah. Sifat baharu itu berubah-ubah. Sifat. Kalau arti baharu itu dulunya tak ada, diadukan dia. Adalah. Itulah arti baharu. Allah tu tak begitu. Qadim. Qadim atau kidam. Tak ada permulaan adanya. Tak ada permulaan adanya wujud Allah Subhanahu wa taala. Tak ada juga kesudahan. Karena tak ada permulaan adanya, tak ada pula akhir kesudahan wujud Allah Subhanahu wa taala. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Berbedalah dengan makhluk. Kalau makhluk ada awal, ada akhir. Allah tak ada awal, tak ada akhir. Maka mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Bersalah-salahan. Allah Ta'ala bagi sekalian baharu. Berarti kau tak sama, maka dikatakan dia qiyamuhu ta'ala binafsih. Berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Tak butuh tempat. Qiyamuhu ta'ala binafsih itu dua pengertian. Satu, tidak berkehendak kepada zat. Kenapa? Karena dia zat. Tak berkehendak kepada yang menjadikan. Karena dia yang menjadikan. Tidak berkehendak kepada mahal, tempat. Dan tidak berkehendak kepada mukhassis yang menjadikan. Karena dia menjadikan. Itulah dia. Kalau udah begitu, dikatakanlah dia ini esa dah tak ada lagi. Esa nanti sifat iftiqar. Dah berarti empat. Qidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadis, qiyamuhu ta'ala binafsi. Itu tentang istighna. Allah. Tiga sifat ma'ani. Qudrah, iradah, bukan, sama, basar, kalam. Sama apa artinya? Mendengar. Basar apa artinya? Melihat. Kalam apa artinya? Berkata-kata. Dalil akli, dalil yang kuat ini dalil nakli. Sama. Wallahu sami basir. Allah maha mendengar, maha melihat. Itu juga tidak bisa kita buat dalil. Dalil sama dan basar. Kemudian kalam. Wa kallamallahu Musa taklima. Allah Ta'ala berkata-kata dengan Nabi Musa dengan sesempurna perkataan. Dalil akalnya sedikit aja. Kalau tidak Allah Ta'ala bersifat dengan sama, berarti dia tuh sama apa artinya? Mendengar. Kalau tidak mendengar, iyo, pokak sama tuli sama. Pokak sama tuli. Pokak ini sebenarnya untuk memudahkan kita. Sebenarnya mendengar, lawannya tak mendengar. Kan gitu. Memudahkan gitu. Kalau dia ni tidak mendengar, berarti pokak. Alias, tuli. Cakap terbalik tuli itu apa? Ilut. Tuli. Kalau tidak dia bersifat dengan sama, mendengar, berarti dia tuh tuli. Tuli itu sifat apa? Kekurangan. Basar artinya melihat Allah Subhanahu wa taala. Kalau tidak melihat, berarti dia buta. Berarti buta sifat kekurangan. Kalam arti apa? Berkata-kata Allah Ta'ala. Kalau tak berkata-kata, berarti dia atau qalu. Tuli, buto, qalu atau bisu sifat kekurangan. Udah cukup sampai situ. Kalau kekurangan mustahil
pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kau nak tambah lagi, kau kekurangan kenapa? Kalau Allah Ta'ala bersifat kekurangan, berarti berkehendak untuk menyempurnakan kekurangannya. Setiap berkehendak kepada menyempurnakan kekurangannya, berarti dia butuh. Berarti dia bukan Tuhan. Sama kita dengan baharu. Nah, itu dia. Maka ulama tu pandai semua dalilnya baharu alam, baharu alam, baharu alam. Karena menjadi baharu juga jadi. Seperti itulah. Jadi jangan mengaku dia Tuhan kalau tidak mendengar. Pokaklah Tuhan. Batu yang sama bawang tu Tuhan. Bukan. Manjawit pun kita tu tak kedengar. Cuma semua berkombu dia. Baik Nabi Ibrahim. Tengok berhala. Itu berhala tu agak cerita. Cuba tanya. Rud. Siapa? Namrud. Kau tanyalah Rud tu. Sama berhala yang tu agak tu. Apa dah tahu. Kami dah tahu dia dulu tu tak bercakap dia tu. Mana sembah pula Tuhan yang tak ada bisa membagi keuntungan. Bodoh betul. Ya Allah. Tapi itulah Allah Ta'ala nak menggelincirkan kita. Jago betul intikad. Sedikit saja hati kita tu menintikad salah, ragu tentang keberadaan Allah. Lolap dos. Gila. Kita belajar ni payah nak memahaminya. Apa lagi? Tak menuntut ilmu. Terutama ilmu tauhid tadi. Ini yang kita kaji ni tak nampak. Kalau fikir tadi mudah. Rukun wuduk berapa? 6. Apa aja 4 basah, 2 koin. Mana payah. Nampak dia. Wajah, tangan. Ini tak nampak. Allah Ta'ala tu mendongak. Togap telinga Tuhan tu enggak? Kan gitu jadi ya. Jadi Allah Ta'ala tu mendongak tidak pakai telinga. Kita ni mendongak pakai telinga. Tapi yang mendongak siapa? Kau mendongak kan tidak tanya. Pak Isa mendongak. Oh mendongak. Tapi Pak Isa mendongak pakai telinga. Yang mendongak tu Pak Isa. Oh mendongak. Mendongak telinga Pak Isa. Kan tidak tanya telinga. Tu menengok. Menengok tu siapa? Pak Haji Nasir. Kan tidak matu kata dia. Kalaupun nak bercakap gitu ketika marah. Tidak nampak bikin biji mata tu. Itu dah. Biji mata ni karena dia terletak pada zat kita ni. Cuba biji mata tu kita letakkan situ. Bisa dah nampak. Dia telinga ni, ambil letak situ. Poti pun meletup dekat kedongan. Bati mendongak siapa? Allah. Telinga tu sifat. Ini sifat mani ni, sifat yang subutiyah. Sifat yang berdiri pada zat. Ketujuh tu. Kudrah, iradah, ilmu, hayah, sama, basar dan kalam. Itu sifat mani. Sama, basar, dan kalam. Kemudian sifat ma'nawiyah. Kaunuhu sami'an. Keadaan Allah Ta'ala yang mendengar. Keadaan Allah Ta'ala yang melihat. Keadaan Allah Ta'ala yang berkata-kata. Dengan 11 sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala ini, maka dikatakanlah dia itu kayu atas tiap-tiap barang yang lainnya. Itulah dia. Dan masuk pada kata istighna, yakni kayu Tuhan daripada tiap-tiap barang lainnya itu sebuah sifat yang wajib. Ingat, sambil dihafal juga. 1 sifat amsiyah, yaitu wujud. Dan 4 sifat salbiyah, qidam, baqa, mukhalafatu ta'ala lil hawadis. Dan qiyamu ta'ala binafsi. 3 sifat ma'ani, sama, basar, dan kalam. 3 sifat ma'nawiyah, kaunuhu sami'an, kaunuhu basiran, kaunuhu mutakalliman. Lawan daripada yang wajib ni pun 11 juga. Mana lawan? Lawan tu bukan bertumbuk. Wujud. Ada. Lawannya apa? Kadit oda. Cara terbalik. Ada. Lawannya tak ada. Jadi kidam
sedia. Lawannya baharu. Bako kekal. Lawannya binasa. Cuma binasa diartikan nanti yo. Binasa tu jangan terbayang itu rusak macam apa? Macam masjid ni runtuh pula. Binasa tu putus adanya oleh tiada. Putus adanya Allah oleh tiada. Sempat adanya itu dihubungi oleh tiada. Atau ada pula kesudahan ada Allah Ta'ala. Itu dikatakan binasa. Mustahil. Itulah lawannya. Lawan baqa berarti ada kesudahan Allah. Kullu man 'alaiha fan. Setiap yang ada ni fan, fana, binasa. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Yang kekal zat Tuhanmu ya Muhammad yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Kita ni binasa. Janganlah masuk kita ni masuk lama di sini. Memang kita ni walaupun tua selera muda. Siapa nak tak panjang umur? Semua kita ni. Walaupun umur 80 tahun. Ya Allah, panjang ni lah umur aku. Jangan dah, ya Allah, dah lama betul aku hidup. Mati cepat ngapa? Mana berani gitu. Tapi ada juga itu sakit. Tak som, aduh, sakit. Mati Tuhan tak tahu sakit lah mati. Anggap dia mati, dia sudah mati sakit. Belum diasuhnya. Baik siapa nak mendongeng kita usah. Itu berdosa. Yang bagi sakit itu siapa? Allah. Ini dia maki pula penyakit. Jangan. Sakit-sakit. Berusaha kita berubat. Sabar kita. Karena kita dah lama kita pakai. Dia koci. Dia gendongan jojak kaki. Berapa banyak tapak kaki kita di atas dunia. Kita jalan. Kau boleh kereta semua kita. Tak ada di boring. Mana ganti mesin kita? Nafas itu kok. Jantung kita tup. Boleh mana ada buantian. Itu. Kasihan awak sama dia. Awak elok tidur. Dia tetap tup. Tidur awak apa tidur jantung? Tidak. Itulah Allah SWT sayang kepada kita. Janganlah sempat dah buanti bernafas esok. Barulah kita sosial di sana. Ketika dalam kubur, sama sekarang inilah sesuai dengan kemampuan kita. Tapi jangan putus asa. Macam betul lah nak belajar usia aku gini, tak dapat lagi ini. Jangan. Belajar. Allah Ta'ala maha penerima taubat. Lawan daripada mukhalafatu ta'ala lil hadis, bersalah-salah Allah Ta'ala sebagai sekalian baru. Lawannya bersamaan. Lawan daripada qiyamu ta'ala binafsi, berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya. Lawannya, berdiri Allah Ta'ala dengan yang lain. Itu yang mustahil tadi. Berdiri yang lain. Ingat, berdiri itu jangan terbayang kita togaklah Tuhan. Jangan. Itu tadi definisi qiyamu ta'ala binafsi itu. Berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya, tidak berkehendak kepada tempat. Ayatnya apa tu? Allahu la, surah apa tu? Ustaz? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Cocok tu? Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allah tak ada Tuhan melainkan Dia. Dia yang hidup lagi berdiri dengan sendirinya. Cuma berdiri Allah Ta'ala dengan sendirinya itu jangan terbayang kita berdiri macam kita. Itu tadi. Dah. Begitu juga qudrah. Artinya kuasa. Lawan kuasa lemah. Kuasa tak kuasa. Berarti dia lemah. Lemah berarti tak kuasa. Itulah dia. Itu yang tak kuasa itu mustahil. Mustahil Allah Ta'ala tidak kuasa. Sama. Bukan sifat ma'ani tadi sama ya. Bukan kudrah. Tentang isi kena sama. Sama artinya apa? Mendengar. Mustahil Allah Ta'ala tuli. Basar melihat, mustahil Allah Ta'ala buta. Kalam artinya berkata-kata, mustahil Allah Ta'ala tuli. Begitu juga keadaan Allah Ta'ala yang mendengar. Mustahil hal keadaan Allah Ta'ala yang tuli. Hal keadaan Allah Ta'ala yang melihat. Mustahil hal keadaan Allah Ta'ala yang buta. Kaunuhu ta'ala mutakalliman. Hal keadaan Allah Ta'ala yang berkata-kata. Mustahil hal keadaan Allah Ta'ala yang bisu atau qalu. Dah. 11 yang wajib pada isi kena tadi, lawannya pun 11, jadilah 22
Dua. Itu. Cuma ini bukan fardu ain karena nanti baru sifat wujud. Ini pula didulukan pula kitab ini. Dan masuk pada kata kaya Tuhan itu tiga. Masuk pada kata kaya Tuhan itu tiga. Pertama, maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faidah pada segala perbuatannya dan segala hukumnya. Lawannya mengambil faedah pada segala perbuatannya dan segala hukumnya. Yakni wajib bagi Allah Ta'ala bahwa tiada mengambil faedah daripada suatu sama ada muslihat yang kembali ia kepadanya Allah Ta'ala atau kepada makhluk. Masuk kepada kata kayu itu ditambah lagi dia. Selain itu tadi, dikatakan kata kayu itu Tuhan lagi. Tiga. Maha suci Allah Ta'ala daripada mengambil faedah, manfaat pada segala perbuatannya. Apa perbuatan Allah? Menciptakan alam. Allah ciptakan alam semesta itu. Apakah dia untuk mengambil manfaat atas ciptaannya? Tidak. Itu ingat. Apa yang diciptakan oleh Allah, kalau dah alam ini semualah termasuklah kita. Diciptakannya atau tak diciptakannya terserah dia. Dan dia ciptakan itu bukan nak menarik manfaat atas ciptaan. Itu pada perbuatan Allah. Dan segala hukumnya. Tidak juga Allah Ta'ala mengambil manfaat atas hukum-hukum yang sudah diwajibkan kepada kita. Ada yang wajib, ada yang sunat. Semua yang kita laksanakan itu perintah salat. Andai kita semua tak salat, Allah tak rugi. Kalau kita salat, kita ikuti perintahnya, hukum-hukum Allah yang mendapat manfaat tu kita. Allah tidak mengambil manfaat. Itulah dia. Jadi maha suci Allah Ta'ala bersih. Tidak sekali-kali Allah mengambil manfaat atas sekalian perbuatannya dan segala hukumnya. Itu kita intikatkanlah seperti itu. Berarti wajib bagi Allah Ta'ala itu tidak mengambil faedah pada sekalian perbuatannya dan sekalian hukumnya. Sekalian perbuatannya ciptaan Allah. Sekalian hukumnya, hukum-hukum yang dibuat oleh Allah. Macam hukum-hukum fikih itulah. Yang wajib solat, wajib sembahyang. Itu kan disuruh aqimis shalah. Itu kan itu. Puasa Ramadan. Itu ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam. Itu kan firman Allah. Kan disuruh kita bersaum, berpuasa, wajib puasa Ramadan. Ada puasa sunat. Apakah Allah Ta'ala mengambil manfaat? Disuruhnya kita tu diwajibkannya salat, diwajibkan puasa, wajib haji mampu, wajib zakat yang mampu. Apakah mengambil manfaat? Kalau kita laksanakan hukumnya itu tidak. Manfaat kembali kepada kita, dibalasnya pahala. Kalau kita semua makhluknya tidak ikut di perintahnya itu, tidak, Tuhan rugi. Karena dia tidak menarik manfaat atas ciptaan dia dan segala hukum yang diterapkannya di alam semesta kepada hambanya. Itu. Sama ada muslihat kembali ia kepadanya Allah Ta'ala atau kepada makhluk. Ini masuk di bawah mukhalafatuhu ta'ala bagi segala yang baharu, yang melazim kaya Tuhan daripada tiap-tiap barang lainnya. Ini payah pemahamannya. Nanti di ujung. Macam mana jalan masuk tentang mukhalafah? Jalan masuknya di dalam mukhalafatuhu itu yaitu tadi maha suci Allah Ta'ala mengambil faedah, mengambil manfaat atas segala perbuatannya dan segala hukum. Maha suci tidak sekali-kali Allah Ta'ala mengambil manfaat atas segala perbuatannya dan segala hukumnya. Ini jalannya macam mana? Jikalau mengambil faedah, itu pula dia. Andai kata Tuhan itu mengambil manfaat, faedah, akan faedah daripada perbuatannya. Diciptakannya alamnya, dia nak ngambil manfaat. Niscaya menyamailah Allah Subhanahu wa Ta'ala bagi sekalian yang baharu.
dan yaitu batal. Samalah dengan kita. Setiap yang kita buat, tentu kita mengambil manfaat. Kita buat bakso supaya kita nak jual, kan ambil manfaat. Tak mungkin bakso kita jomo terletak situ. Jual bakso tu. Tidak. Apalah kau buat? Kau tunjukkan semua orang situ. Semua yang kita buat itu untuk ambil manfaat. Ini dah jual styling tak tahu tagap. Semua jualan tak apa-apa lengkap. Pakaian terletak situ. Ada orang nak beli. Semua tak jual. Uang apa? Uang kilo lah. Semua yang kita buat tu ada manfaat. Kalau yang kita buat tak ada manfaat, itu melawan hukum syariat. Untuk apa guna tak manfaat? Makanya Allah Ta'ala tak bagi kita mengojokan sesuatu yang tak ada manfaat. Semua yang kita kojokan itu ada manfaat. Andaikan tu Allah Subhanahu Wa Ta'ala mengambil faedah, mengambil manfaat atas segala perbuatan yang dibuatnya alam semesta, yang mengambil manfaat pula dia. Atau segala hukum, termasuk hukum-hukum yang wajib, yang sunat dan yang lainnya itu mengambil manfaat, berarti samalah Tuhan dengan makhluk. Hanya makhluklah yang mengambil manfaat atas apa yang dikojokannya. Seperti itulah. Itulah hukum akal, kan masuk di akal. Jadi masuk tentang istighna kan 3, baru 1. Yang kedua, tiada wajib atas Allah Subhanahu Wa Ta'ala berbuat sesuatu daripada mungkin atau meninggalkan dia. Lawannya wajib atas Allah Subhanahu Wa Ta'ala berbuat sesuatu daripada mungkin atau meninggalkan dia. Ini tidak wajib Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu berbuat sesuatu daripada mungkin. Arti mungkin itu apa? Boleh ada, boleh tidak. Alam ni mungkin tidak? Mungkin. Boleh ada, boleh tidak. Ada alam, tak ada alam ni timbangannya sama. Boleh ada, boleh tidak. Walaupun ada. Itu mungkin. Jadi, apakah wajib Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan alam ni? Tidak. Tidak wajib Allah Subhanahu Wa Ta'ala berbuat sesuatu daripada mungkin atau meninggalkan dia. Nak mengadakan atau menidakkan alam itu tidak wajib. Nak diadakannya alam ini. Nak tidak tidak diadakannya. Boleh saja, tak wajib. Andaikan kata wajib pula, lawannya, ini lawan. Mustahil Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Arti mustahil apa? Tadi, ma la yatasawwaru fil aqli wujudu, barang yang tidak terupa pada akal adanya. Lawannya wajib atas Allah Subhanahu Wa Ta'ala berbuat sesuatu daripada mungkin atau meninggalkan dia. Wajib pula. Ini yang mustahil. Wajib pula Allah menjadikan mungkin atau meninggalkan dia. Wajib pula Tuhan menjadikan alam. Apa akibatnya andai kata Allah wajib menciptakan alam ini? Jikalau wajib atas Allah Subhanahu Wa Ta'ala suatu daripadanya pada akal, 1, membagi pahala. Pahala itu mungkin nak dibaginya pahala kita boleh, tak dibaginya pun boleh. Itu kan hak dia. Itu mungkin jugalah namanya. Di sini contohnya bukan alam, pahala. Seperti memberi pahala bagi orang yang taat. Niscaya adalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala itu berkehendak kepada demikian suatu, supaya dengan dia sempurna kehendaknya. Kalau wajib pula membagi pahala, berarti Tuhan itu ada butuh, ada nak menarik manfaat atas sesuatu apa yang pada hukumnya. Nak baginya pahala, wajib bagi pahala, tak boleh tidak. Kalau wajib bagi pahala, maka pahala terus tak ada dosa. Berarti ada keinginan Tuhan kepada sesuatu itu supaya sempurna kehendaknya. Ini kan dah bukan Tuhan, karena mengambil manfaat. Maka betapa sah? Mana mungkin sah seperti itu? Demikian itu. Padahal Allah Ta'ala itu Tuhan kita jalla wa'ala kaya atas tiap-tiap barang lainnya istighna. Jadi kalau dia butuh pula pada sesuatu supaya sempurna kehendaknya, betapa hal Tuhan seperti itu? Padahal dia tu Allah Ta'ala tu istighna, kaya atas tiap-tiap barang yang lainnya. Tak butuh. Dia jadikan pahala, bukan dia mengambil manfaat. Maka tak wajib. Boleh dibagi, boleh tidak. Harus saja. Itu nanti pembagiannya itu hukum akal, jaiz. Jaiz apa tu?
jaiz nazari. Allah Ta'ala menyiksa orang yang berbuat taat dan memberi pahala orang yang bermaksiat. Kok menurut akal menyiksa orang taat? Boleh aja. Tapi syariat tidak. Karena janji kebaikan itu kok disalahi kekurangan. Kecuali memberi pahala bagi orang yang berbuat maksiat. Boleh. Harus menurut hukum akal, harus menurut hukum syarak juga. Tapi menyiksa orang berbuat taat hanya harus pada hukum akal. Mustahil menurut syarak. Dah, yang ketiga, sekalian kainat. Ini perlu. Apa itu kainat? Benda yang beradat. Macam pisau. Pisau tu, dia tu yang tahu kita melupakan. Ya. Api itu membakar. Air itu membuat kita basah. Sekalian kainat, benda beradat itu tiada memberi bekas. Tiada memberi bekas ni tidak memberi apa? Payah juga bahasa tauhid. Tidak memberi bekas, taksir, tidak memberi bekas. Tidak memberi bekas. Misalnya contoh gini, pisau itulah melukokan, hanya pisau. Tabiat pisau itulah bikin luko. Itu memberi bekas lah namanya. Kalau etikat kita tabiat memberi bekas, maka kafir. Tinggal Tuhan. Itu. Hakikat yang melukokan itu bukan pisau. Hanya Allah. Ini sekalian benda beradat, apa sajalah kita contohkan. Bukan pisau aja, apa sajalah. Tidak memberi bekas dengan kuat. Ini bukan dengan tabiat, dengan kuat. Kuat api, kuat pisau, kuat benda-benda beradat yang lain. Dengan kuat yang dihantarkan oleh Allah Ta'ala padanya kainat, padanya benda beradat itu. Benda beradat tadi macam pisau, api, angin, dan lain-lain. Tidak memberi bekas. Sekalian kainat tidak memberi bekas dengan kuat yang dihantarkan padanya. Kainat itu, benda beradat itu, itu tidak memberi bekas. Lawannya pula memberi bekas. Lawannya sekalian kainat memberi bekas dengan kuat yang dihantarkan oleh Allah Ta'ala padanya. Maka tiga. Dah tiga macam. Masuk pada kata kaya itu tiga. Pertama tadi, Maha Suci Allah Ta'ala mengambil faedah pada sekalian perbuatannya dan segala hukumnya. Yang kedua, tidak wajib Allah Subhanahu Wa Ta'ala berbuat daripada suatu mungkin atau meninggalkan dia. Yang ketiga, sekalian kainat tidak memberi bekas dengan kuat yang dihantarkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala padanya, kainat, berbuat benda beradat itu tadi. Lawannya memberi bekas dengan kuat yang dihantarkan oleh Allah SWT padanya keinginan. Maka jadilah tiga. Lawannya pun tiga kan itu tadi. Allah tak memberi bekas. Sekalian bukan Allah Ta'ala memberi bekas. Sekalian keinginan tidak memberi bekas. Lawannya memberi bekas. Tidak wajib Allah Ta'ala berbuat suatu daripada mungkin. Lawannya wajib. Kemudian Maha Suci Allah Ta'ala mengambil faedah. Tidak Allah Ta'ala mengambil faedah pada segala perbuatannya dan segala hukumnya. Lawannya mengambil faedah. Berarti 3 tambah 3. 6. Habis. Wah, udah sampai situ aja lah. Nanti berpusing-pusing. Tapi kita ini kalau untuk memahamkannya nanti, belajarlah kita tempat lain. Ini melewati aja nih. Kita lewati aja. Membaca karena dia tidak kita langkahi, kita lewati. Nanti baru masuk paham wujud dalil akli dan dalil naklinya. Karena sifat 20 yang wajib, 20 yang mustahil, 1 yang jaiz tu. La ilaha illallah tu kan tidak ada Tuhan yang disembah yang sebenar-benarnya illallah, kecuali Allah. Itulah yang 20 tadi. Tidak ada Tuhan selain Allah tadi. Lawannya pun 20. 1 jaiz. Berarti bisa juga dibagi 3 dia tu. Pertama, wajib al-wujud. Sifat yang 20 tadi, yang wajib. Kemudian, sifat yang mustahil. Istihalatul mustahilat.
Sesuatu yang kita yang mustahil bagi Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya sesuatu mustahil lawan daripada yang wajib itu. Kita itikadkan tak ada seperti itu. Kemudian satu jaiz. Berarti kan 41 juga jadi kan. 20 tambah 20 tambah 1. Itulah yang terkandung di dalam kalimah la ilaha illallah. Cukup la ilaha illallah, tiada Tuhan melainkan Allah. Gitu aja. Tidak ada Tuhan yang disembah yang sebenarnya. Maka yang kita nabi itu bukan patung. Jangan sempat tidak ada Tuhan yang lain. Karena itu berarti bukan Tuhan Hindu itu patung-patung itu bukan itu maksudnya. Karena yang patung-patung itu bukan Tuhan. Tidak ada Tuhan. Tuhan yang sebenarnya itu lagi tak ada. Illallah. Kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang bersifat ketuhanan, yang bersifat dengan sifat 20 itu tidak ada yang lain. Illallah. Kecuali Allah. Itulah kita tanamkan. Bukan kita nabikan Tuhan yang disembah. Sembah orang tuh Tuhan patung, Tuhan yang lain-lain tuh matahari, agama Sintu itu bukan itu bukan Tuhan. Itu makhluk sama macam apa. Yang kita nabikan Tuhan yang sebenar-benar tuh tak ada lagi. Tak ada Tuhan yang bersifat ketuhanan itu. Hanya Allah lah. Itulah. La ma'bud illallah. Tidak ada yang disembah illallah kecuali Allah Subhanahu wa taala. La ilaha illallah. Itu baru udah mantap dia. Kita ingatlah itu. Demikian yang dapat disampaikan, mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita. Walau di sana sini pun saya penuh kekurangan untuk menyampaikan paham. Awak pun masih sama-sama belajar. Nanti sekalian segala keterbatasan dan kekurangan itu kepada Allah saya menampun. Kepada bapak-bapak sekalian, mohon maaf atas segala kekurangan. Demikian yang dapat disampaikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.